I już tą właśnie muzykalność możemy ocenić w pierwszej indywidualnej prezentacji. Przed nami rumba. Sędziowie mogą skupić całą swoją uwagę tylko na jednej parze. Wypatrzą każde potknięcie, to na pewno też będzie miało wpływ na ich ocenę. Na parkiecie, proszę Państwa, Norbert Mika i Anna Ramionczek z klubu Akademia Tańca Warszawa. Ania i Norbert to prawdziwa niespodzianka tego turnieju. To para, która niedługo tańczy ze sobą i proszę, już są w finale, a jeszcze nie wiemy, jak będzie dalej. Trzeba dodać tutaj, Iwono, że razem ze sobą tańczą niedługo, ale oboje tańczą od 16 lat. Także możemy powiedzieć, że to jest, proszę Państwa, naprawdę taniec na najwyższym poziomie. Ania to partnerka o niezwykłej charyzmie, jest bardzo charakterystyczna, bardzo ostra i